croeso a blwyddyn newydd dda hefyd i bawb ohonoch chi. Mae'n bleser wir cael cymryd yr oedfa gyntaf yn 2021. A gwneud hynny wrth gwrs a hitha, fel ydych chi gyd yn cofio, dwi'n siŵr, yn oedfa gymyn. Ac wrth ymuno blwyddyn newydd dda ac edrych ymlaen at 2021, dwi'n cael fy atgoffa o stori glywys unwaith am weinidog, a phob bore Sul mi fydda fo'n dod i mewn i'r capel, i'r pulpid, a phan fyddai'n amser dechrau'r oedfa, mi fyddai'n dechrau gyda gweddi oedd yn dechrau fel hyn. O, Arglwydd, yn ni'n diolch i ti am bore Sul braf, yr haul yn gwenu, yr adar bach yn canu, ac yn y blaen, a rhywbeth felly, bob bore Sul. Ond un bore Sul, oedd ein ddwrnod erchyll. Oedd y gwynt yn hyrddio, y glaw yn arllwys i lawr, a phobl yn pwnio i gilydd ac yn dweud, tybed be fi gyda hwn i ddeud y bore yma. A dyma fo'n dechrau. Arglwydd, meddai, dyn ni'n diolch i ti am nad ydy bob diwrnod unrhyw fath a heddiw. A dyna'n teimlad ni gyd, dwi'n credu, ar ddechrau y flwyddyn yma. Gobeithio na fydd yr un flwyddyn byth eto yr un fath a 2020. Wel, gyda hynny, gadewch i ni droi at yr arglwydd ac addoli gyda'n gilydd. Arglwydd, buost yn amddiffynfa i ni ym mhob cenhedlaeth. Cyn gennu'r mynyddoedd a chyn esgor ar y ddaear a'r byd, o dragwyddoldeb hyd dragwyddoldeb, ti sydd Dduw. Felly disg i ni gyfrif ein dyddiau i ni gael calon ddoeth. Gawn ni gydweddio. Holl alluog Dduw, yr hwn sydd yr un, ddoe, heddiw ac yn dragowydd. Mae rygwn dy enw am ein tywys i ddechrau blwyddyn newydd. Bendithiwn di am dy gariad a thrigaredd tuag atom. Gweithaf ein hanffyddlondeb ni a'n hanufuddod. Diolchwn i ti fod ein holl ddyddiau yn dy law ac na elwyr arnom i dreulio'r un ohonynt heb dy gymorth. Cynorthwya ni y flwyddyn hon i fyw yn wastad yn dy gwmni di. Bydd o'n mewn i'n puro, o'n blaen i'n harwain, ac o'n hamgylch i'n hamddiffyn. Cymorth ni ddisgwyl wrthyt, ac i obeithio'n ddi-baid am ddyfodiad y deyrnas, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Ac fe ddwedwn ni weddi'r arglwydd gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw. Deled y deyrnas, gwneler dy wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni'n dyledion, fel y maddeuwn ni'n ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, caneseiddo ti y deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Ac feddwn ni at ein hemyn cyntaf yn Caneuon Ffydd rhif 91. Gwawriodd blwyddyn newydd eto o thrigaredd arglwydd cu. Llaw dy gariad heb ddiffygio hyd yn hyn a'n dygodd ni. Cawsom gerdded yn ddiogel drwy beryglon blwyddyn faith. Wnaethos ti bob storm yn dawel oedd yn bygwth ar y daith.
Mae yna ddau ddarlleniad bore yma. Y cyntaf ydy Salm 46. Y mae Duw yn noddfa ac yn nerth i ni, yn gymorth parod mewn cyfyngder. Felly nid ofnon i'r ddaear symud ac i'r mynyddoedd ddisgyn i ganol y môr. I'r dyfroedd rio a therfysgu ac i'r mynyddoedd ysgwyd gan ei hymchwyd. Y mae afon a'i ffrydiau'n llawenhau dinas Duw. Preswylfa sanctaidd y goruchaf. Y mae Duw yn ei chanol, nid ysgogir hi. Cynorthwya Duw hi ar fore dydd. Y mae'r cenhedloedd yn terfysgu a'r teyrnasoedd yn gwegian pan gwyd ef ei lais, todd ar ddaear. Y mae arglwydd y lleoedd gyda ni. Duw Jacob yn gair i ni. Dewch i weld gweithredoedd yr arglwydd, fel y dygodd ddifrod ar y ddaear. Gwna'i ryfeloedd beidio trwy'r holl ddaear, dryllia'r bwa, tyr y weilffon, a llosgu'r darian a thân. Ymlynyddwch, a deallwch mae my fi sydd Dduw. Yn ddyrchafedig ymysg y cenhedloedd, yn ddyrchafedig ar y ddaear. Y mae arglwydd y lluoedd gyda ni. Duw Jacob yn gair i ni. Ar ail ddarlleniad, o lythyr cyntaf Paul at y Corinthiaid, ar rhan o'r 3 bennod, gan ddechrau yn y 9fed adnod. Caneseiddo Duw ydym ni, fel cydweithwyr, gardd Duw, adeiladwaith Duw ydych chwi. Yn ôl y gorchwil a roddo Duw i mi o'i ras, mi osodau sylfaen, fel prif adeiladydd celfydd, ac mae rhywun arall yn adeiladu arni. Gwyliad pob un, pa fodd y mae'n adeiladu arni. Ni all neb osod sylfaen arall yn lle'r un sydd wedi gosod, ac Iesu Grist yw honno. Os bydd i neb adeiladu ar y sylfaen ac aur, arian a meini gwerthfawr, neu a choed, gwair a gwell. Daw gwaith pob un i'r amlwg, oherwydd y dydd a'i dengys. Canis a thân y datguddir y dydd hwnnw, a bydd y tân yn profi ansawdd gwaith pob un. Os bydd y gwaith adeiladodd rhywun ar y sylfaen yn aros, caiff dal. Os llosgu'r gwaith rhywun, caiff ddwyn y golled. Ond fe achubir yr adeiladydd ei hun, ond dim ond megis trwy dân. Ond i wyddwch mae teml Duw ydych. Os bydd rhywun yn dinistrio teml Duw, bydd Duw neu ddinistrio yntau, oherwydd y mae teml Duw yn sanctaidd, a chwi yw'r deml honno. A boi bendith Duw ar y darllen yna yn ei air sanctaidd i bob un ohono ni bore yma. Mae'n siŵr eich bod chi fel finna wedi sylwi ar y newid dramatig yn wir sydd wedi digwydd yn ystod yr ychydig flynyddoedd dwytha yma ar yr olygfa o amgylch Caerdydd, y skyline, yr olygfa fel petai o'r awyr. Nifer yr adeiladau uchel, rhyw skyscrapers di-lun, a rheini'n cael eu codi yn dydyn blith drafflith o amgylch canol y ddinas. A'r rhan fwyaf ohonyn nhw yn lletya myfyrwyr. Dych chi wedi sylwi ar y tyra cul yna sy'n codi oddi ar Tyndall Street a Bridge Street, ia, drws nesaf i hen gapel Pembroke Terrace. A dydyn nhw'n sefyll allan ac yn hagru'r olygfa dros y ddinas. Ond wrth gwrs mae'n adeiladau uwch o lawer mewn sawl dinas arall o gwmpas y byd. Cymerwch y Burj yn Dubai. Mae dros 2,500 o droedfeddi o uchder
Chydig dros 2,000 ydy'r Wyddfa wedi'r cwbl. Mae yna 163 o loriau yn y bwrdd. Neu'r ganolfan fasnach yn Efrog Newydd. Mae honno hefyd tua 2,000 o droedfeddi o uchder a 104 o loriau. A gyda'r adeiladau mor uchel â hynny, mae yna broblemau yn codi o dro i dro gyda sefydlogrwydd wrth gwrs. Mi glywes i hanes unwaith am adeilad tebyg i'r rhain, oedd yn ben cadlys rhyw gwmni mawr. Un diwrnod, dyma un o'r gweithwyr yn sylwi bod yna grac mawr wedi ymddangos, a'r crac yna rhedeg reit i lawr y wal yn ei swyddfa i fyny ar lawr 42. Wel, panig. Galw peiriannydd i mewn ar unwaith. A mi ddaeth cyfarwyddwr y cwmni yno i gyfarfod y peiriannydd. Fe'r cyfarwyddwr yn disgwyl yn hir amdano i fyny ar lawr 42. Hanner awr. Dim sôn am y peiriannydd. O'r diwedd mi benderfynodd y cyfarwyddwr i fod wedi aros digon hir a'i fod am fynd adra a chwilio am beiriannydd arall. A mi gychwynnodd am ei gar i lawr, ar lawr, -1. A dyna lle roedd y peiriannydd yn ei ddisgwyl o. Ble bynnag mae'r crac wedi ymddangos, medda fo, yma mae'r rhaid i ni archwilio, lle mae'r sylfaen. Ers 2 cenhedlaeth erbyn hyn, mae cymdeithas wedi troi yn faterol ac yn arwynebol. Wedi colli golwg ar sylfaen bywyd. Nes bod ffydd a gwerthoedd ysbrydol wedi troi yn bethau digon dieithr. A chanlyniad hynny o dipyn i beth oedd gweld craciau yn ymddangos ar wyneb bywyd. A'r llynedd wrth gwrs mi ddaeth y pandemig ofnadwy yn taro ni. A thrwy gydol y flwyddyn fe o pawb yn byw dan bwysau. Fe ni clywed llawer iawn o sôn am ganlyniadau hunan ynysu a cholli swyddi ar fywydau pobl. Ac mi ddaeth unigrwydd, iselder, pwysau masnachol, pryderon teuluol, a sensiynau gwaith wir ar ambell eiddwyd yn brofiadau cyffredin. Mi roedd angen sylfaen gref ar fywyd personol a chymdeithasol. Meddyliwch amdani gwaith adeiladu ydy llawer o'n bywyd ni. A diolch am bopeth sy'n cyfoethogi bywyd ac yn rhoi amrywiaeth iddo fo. Yn perthynas ni a phobl eraill, cymdeithas, glos, addysg a diwylliant. Fel yna mae adeilad ein bywyd yn tyfu, yn codi, a dyna union ddelwedd Paul yn yr adnodau y darllenis i nawr, o'i lythyr at y Corinthiaid. Mae pob adeiladydd yn gwybod mor bwysig ydy sylfaen ddiogel, ac mae Paul yn ein hatgoffa ni, mae un sylfaen sydd yna i fywyd. Adeiladwaith Duw ydy chwi, meddai. Ni all neb osod sylfaen arall yn lle'r un sydd wedi'i gosod, ac Iesu Grist yw honno. Felly dewch i lawr gyda mi am funud i'r gwaelod y bore yma at y sylfaen. Beth a gawn ni yn fanno? Be ffeindiwn ni yn fanno? Os ydy Iesu'n bresennol? Wel, 3 pheth pwysig ar ddechrau blwyddyn fel hyn. A dyma nhw yn fyr. Yn gyntaf, yng nghwmni Iesu fe gawn ni yn sylfaen ein bywyd, fe gawn ni faddeuant am y gorffennol.
Mae Iesu'n gweithio'n ddyfal ar sylfaen ein bywyd, i'n hiachau, i'n codi ni'n adeilad cryf. Oherwydd y mae gafael pechod ac euogrwydd yn gallu cracio'r cryfaf o ddynion. Rai blynyddoedd yn ôl, mi ddarllenis i lyfr hunangofiannol oedd ei wir, gan wr oedd wedi bod yn garcharor, oedd yn parhau fod yn carcharor am oes, oherwydd mi roedd o wedi llofruddio rwy'n. Release ydy enw'r llyfr. A mae'n llyfr diddorol achos y mae'r rhyddhad, y release yna yn y teitl, yn cyfeirio nid yn gymaint at y diwrnod pryd y caiff o'i ryddhau o'r carchar, ond at y ffaith i fod o mesu a chael rhyddhad o'r euogrwydd y mae'n ei deimlo. Mae'n amlwg i fod o wedi difarhau yn llwyr am yr hyn a wnaeth o, ond fedr o ddim fodd yn y byd gael ymwared, release, oddi wrth euogrwydd fel mynyddoedd byd, meddai Williams Pantycelyn. Ydy mae Iesu'n ein cymell ni i adael yr hen bethau ar ôl, i dorri'n rhydd o afael dicter a chenfigen. Achos os ydy'r rheini yn cael pen rhyddid i dyfu lawr yn y gwaelod, yn sylfaen ein bywyd ni yn yr anymwybod, mi fyddan nhw'n siŵr o achosi cracia yn uwch i fyny. Mae rhaid i ni adael i gariad a maddeuant Crist liwio ein bywyd. Yn y sylfaen y cawn ni faddeuant am y gorffennol. Yn ail wedyn yn fanno yng nghwmni Iesu, fe gawn ni nerth ar gyfer y presennol. Achos peth arall sy'n peri'r craci am ddangos yn uwch i fyny ydy pryder. Ac y mae naturiol yn dydy yn bod ni'n teimlo'n bryderus ac yn parhau i wneud ar adeg fel hyn. Ac y mae Iesu yn gweithio ar fannau gwan ein sylfaen, lle mae'n gwegian oherwydd ansicrwydd, siom ac amheuaeth. Mae wedi'n sicrhau ni lawer gwaith, nad ydyn ni byth ar ein pennau'n hunain. Ni thadawaf fyth, meddai, ac ni chefnaf arnat ddim. Dyna ei addewid i ni. Ac mae Williams Pantycelyn eto, fel petai'n adleisio geiriau Paul am sylfaen bywyd. Gad i'm gloddio, meddai, gad i'm gloddio drwy'r parwydydd tewion drwodd at fy nyw, i gael gweld trysorau gwerthfawr na fedd deuar ddim o'i rhyw. Ac ymhlith y trysorau gwerthfawr hynny, y mae tangnefedd Duw yn Iesu Grist, ein nerth ar gyfer heddiw. Ac yn drydydd i lawr yn fanno yn y sylfaen yng nghwmni Iesu, fe gawn ni obaith ar gyfer y dyfodol. Gobaith. Wel, dyna air sy'n dweud y cyfan ynde, am yr hyn yr ydych chi am hynna, bawb ei angen wrth edrych heddiw tua 2021. Be dyn ni'n gobeithio amdano? Wel, bob math o bethau. Gobeithio am frechlyn. Gobeithio y cawn ni weld ein hanwyliaid eto cyn bo hir. Gobeithio am gwtch gyn y plant. Ond o dan y pethau yna i gyd, yn Efengyl Iesu Grist, yma'r sicrwydd fod Duw yn gofalu amdano, bod pob peth yn cydweithio daioni i'r rhai sy'n ei garu ef. Yr hyn nad ydym yn ei weld i lawr yn y sylfaen, yr hyn nad ydym yn ei weld yw gwrthrych gobaith, medda Paul. Wel, gobeithio mae blwyddyn o
adeiladu ac o adfer yn wir fydd hon yn ein hanes ni. Ond gyfalwn fod Iesu Grist i lawr yno yn sylfaen ein bywyd, yn gweithio o ddydd i ddydd, ac yna ni gwmni, fe gawn ni faddeuant am ddoe, nerth ar gyfer heddiw, a gobaith am y fory. Amen. Ac yn caneuon ffydd ar emyn 74. Nad ym adeiladu'n ysgafn ar un sylfaen is yn nad ym gymryd craig i orffwys tu y mae angau yn dy le. Ti fy nyw, tra bwyf byw, gaeth fod fy ngorffwysfa wyw. Os newch chi estyn yr elfennau'n barod, bydd awn ni at sacrament swper yr arglwydd. My fi yw bar ar bywyd, ni bydd eisiau bwyd byth ar y sawl sy'n dod ata fi, ac ni bydd syched byth ar y sawl sy'n credu yn o fi. Profwch a gwelwch mai da yw'r arglwydd, gwyn ei fyd y sawl sy'n llochesu ynddo. Gweddiwn. O Dduw ein tad, gwyddom dy fod bob amser yn siarad â ni ymhethau ac ymhrofiadau cyffredin bywyd. Bendisi am dathliad yn awr, a boed ei ddysbryd fod ynom. Cynorthwya ni, fel y byddwn drwy ffydd yn derbyn y bendithion ysbrydol ac yn rychiolir gan yr elfennau hyn. Boed iddynt lefaru wrthym am aberth ein harglwydd, ein cysuro a'i ras, ein gwefreiddio a'i gariad, a'n llenwi a'i fywyd. Ac fel y diolchodd Iesu, rhown ni na i ddiolch. O Dduw ein tad, diolchwn i ti am y sacrament hwn, am bawb drwy'r canrifoedd a ddarganfu wrth dy fwrdd oleuni nad yw'n pallu, lawenydd nad yw'n pylu, faddeuant pechodau, y cariad sy'n deillio honno ti, a phresenoldeb ein harglwydd. Diolchwn i ti am foddion gras, am yr eglwys, ein mam yn y ffydd, am dy air sy'n dweud wrthym am dy ffyrdd gyda phobl, ac am ddrws agored gweddi na ddichon neb i gau. Diolchwn am Iesu Grist, ein harglwydd bendigedig, am iddo ef, na wyddai beth oedd pechu, gymryd ei wneud yn bechod ein mwyn ni,
Am iddo ddod i geisio ac i gadw yr hyn oedd ar goll. Am iddo roi ei einioes yn bridwer dros lawer. Am iddo fod yn efydd hyd angau i angau ar groes. Am iddo garu ei eiddo ei hun a'i caru hyd yr eithaf. Am iddo fyw, am iddo farw, am iddo atgyfodi, am i fod gyda ni ddiwedd amser a thu hwnt. Am i fod gyda ni yma yn awr. Rhown i ti ddiolch a chlod. Amen. Fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, meddai Paul, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. Bod i'r arglwydd Iesu yn os y bradychwyd ef gymryd bara. Ac wedi ddod ddiolch, fe'i torodd ac addwedodd. Cymerwch, bwytewch, hwn yw fy nghorff, yr hwn a dorri'r trosoch. Gwnewch hyn, cof amdanaf. Ar un modd ar ôl swper, fe gymerodd y cwpan ac addwedodd. Cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro'r yfwch ohono, cof amdano. Nefol dad, diolchwn i ti am ein porthi wrth dy fwrdd a rhoi i ni fywyd a nerth. Offrymwn ein hunain yn aberth bywiol i ti. Cadw ni yn wastad yng nghymdeithas dy bobl. Cryfhau'n ffydd fel y tyfwn mewn cariad at y ti ac at ein gilydd. A llanw ni a llawenydd a gobaith y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist, ein harglwydd atgyfodedig. Amen. A'n henyn olaf ydy 286 yn Caneuon Ffydd. Trwy ffydd y gwelaf Iesu'n dod, nid ar gymylau'r nef, ond yn rhealon du ar daith, lle mae i anwyliau ef.
Gweddiwn. Dad tragwyddol, cynorthwya ni i ymddiried y gorffennol eithrigaredd, y presennol eithgariad, a'r dyfodol i thoethineb, yn enw Iesu Grist ein harglwydd, sydd yr un ddoe a heddiw ac am byth.